CZS clear to the inzavayin tibay uleram chanmo yekaniya chanchin nang sarzwal ilaw ngai thaang Krishi Vijayan Kendra Kulasip John BSc Agriculture students and mani na internship program rural agricultural work experience na make it to completion certificate and plan Baptist Church of Mizoram Relief and Development Department Bultumin Viin Sokmakan Kulasip Vengthar VC House People's Organization le community-based organization tetan training on the usage of healthcare facilities and website Viin kan thing thel khotlangin COVID-19 awanga harasat na anto chungchanga Officers Club Kulasip District Association shai tu te chuan atule poi moa manatan tanpui na poisa fai an plan Vading te atanga sai rang fo len kong siam tura zang na dong tu tur dik takin dong turin MPYCC chuan han phut tuna chanchin kim chang zokin Krishi Vijayan Kendra Kulasip John BSc Agriculture students and mani na internship program rural agricultural work experience na make it to completion certificate and lan Sai Institute of Paramedical and Allied Sciences Dehradun le Uttaranchal University Dehradun na Mizo BSc final year students te ania trainees te himi pathum ni in training chung hian subject sang sanga KVK mithiam ten zirtir na an peya chung subject course asang te chu agriculture, horticulture, veterinary science, soil science, plant protection, home science, computer science le farm machineries lamate zirtir na anpe ani Course asang anzir te chu agronomical interventions, fruit and vegetable production interventions, soil improvement interventions, plant protection interventions, animal production interventions, orientation and survey of village, extension and transfer of technology activities, food processing, socio-economic studies, plant clinics, acquainted with farm machineries, attachment with agricultural research institute, computer science, basic computer application sa te ania hemi baka hian Kulasip hun sang mun poimo te tlo pui anibok he RAWE program hian course in charge Dr. Caroline Zauthan Siami subject matter specialist le course director Dr. Michelle C Lalom Kimi senior scientist and head KVK Kulasip te ani Apex Bank Kulasip branch chungcha nga sha tirna ti chwa angin Viin kan bank chung le avel ti thiang hlim ani baka an staff chen khat te red test nei ania heng staff te hi an result athadawangin le mi puite har sat na sut kian ani theinan naktu ka chengin Apex Bank hi hun pa nga ya hun ani to don ti mi puite an sha tirani Baptist Church of Mizoram Relief and Development Department Bultumin Viin Sokmakan Kulasip Vengthar VC House People's Organization le community-based organization tetan training on the usage of healthcare facilities buat sai ania hun remcha nga bairabi le vaideng te training hi buat sai le ani don ani vina PO meeting hian an malak na tur clear haw na le soi haw na an nei ba ka COVID-19 daw na konga PO le community-based organization tenen ma an lak na turin assets map le resource map te an siama health worker P lal examine he na tangin nebulizer pulse oximeter BP machine le thermometer mandan tezer haw na an iba ka CBO te ne na man ro te an sem chong hala COVID-19 preventive measures satan poster tar chwa tur sem ani bok BCM Relief and Development Department Initiative for Peace and Economic Department hi kumsang isom pariata tanga bulchan to ania Kulasip District chunga khosom panga hi an target village ni in Mizoram khotina CBO le PO an nei boka base for the world atangin fund andong china church auxiliary for social action to an monitoring agency ani bokani BCM R&D hian Pithaburama nursing admission seat som hi an mu sak thei boka tuna hian applicant som pani om to in seat pariat ala omani he baka hian poriat pastin tan lunglei ser kona mi som thum tan 0.30 na hon sak thin ani buka athlonin tharuk chung anzer thina certificate baka 0.3 call subsidy apek thin anni BCM R&D thil tumber chu khotla nga remna le mason na thleng tura achunga cheng te ne na malak na kalpui hi ani
ramri buaya wangin Mizoram sarkar chuan ramri ven himna na satakin ma ala a Kolasib district mun shanga ramri veng him turin sipai an duty mek bok wareng te aitlang zawa po sipai duty te tan olsam zo ka aning kalpo theinan kong asia meka heng kong te hi a che vela hwan le ram nei tu te hwan thlai po in na satakin tuar ma se nakin hnuwa po an chhor zui tur ani awangin ram nei tu te chuan kong siam na atan phal takin an ram hi a thlorin an pe ani Vin kan thing thel khotlangin COVID-19 awanga harasat na anto chungchanga Officers Club Kolasib District Association shai tu te chuan atule poimu ahmanatan tanpui na poisa fai chek sang thum VLTF thing thel committee an hlan Officer Club member te hian thing thel khotlang shai tu te hena shidaunan mimalin zanga theu an hlan boka an chunga thing thel VLTF chuan thinlung takin lom thu an soyani Officers en hena tangin thulom om tak tak fui na thu an dunga thing thel khotlang du sakna le thanem an ngai puizia an shatin lom omantia thingthal VLTF chuan lom thu soinan chome an lo hlan le tani Waring te tanga sairang folen kong siam tura zang dom na dong tu tur dik takin dong turin MPYCC chuan an phut National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited in Waring te tanga kong kon pui tan tlanga sairang thleng National Highway 4 lane siam tura zang dom na dong tu tur dik tak aram nei tu ten sarkara thunei tak tekal tlang kher lavin an don tur dik tak dong ngei turin an phuta he thila hian thil fel hel omnia an sha tawangin MPYCC chuan August ni som parukum sang ni somni pakhat khan abuai pui tu Kolasib Revenue Department le Kolasib Additional DC tepo an office atlo in ang hong mi then khat tepo thu an zot fia to a Land Revenue and Settlement Changtu Minister in Media kaltlanga surveyor antir lo thu asoi hi amuna kala an finfia na he athu soi hi thudik lawani antibok MPYCC chuan nikum kumsang ni somni me ni somni pasari khan Land Revenue and Settlement Department Government of Mizoram chuan notification ti chhuakin wareng te atanga sairang kong for landing siamani dona wangin akhoi tu ramchina rampas thar siam le pas ti danglam akhapa hemiden chan hian Kolasib DC po inshatir na ati chuang hal bokani sarkar berin kong tharin akhoi tur china pas ti danglam le pas thar siam akhap mekla hian sarkar athunei tu te ne na ingeng nai taknia insoiden ram nei tu te an bia a VC pas chau nei tu te chu an thlai ti chhiat saka chau jang dom na an don thei do na wangin an VC pas chu periodic pata a sarkar kaltlang le sakturin an bia ani anti ram nei tu te hi an VC pas nei te periodic pata a an le sak chuan an thlai ti chhiat sak jang na dom na chau ni lo an le man jang na dom na an la tel vek thei don ti ania chuwangin aram nei tu ten leiman bi ka za asom hi panga andonga aboi pui tu te hian za asom sari panga andongang ti in rem na mitam tak an lo zia puya nikum me thamaya pas ti danglam phal to lo tu naya sarkar thunei tu te thil ti thei na kaltlanga VC pas ti danglam theya periodic pata hi la thak thei alo ni chuan a hlok na hi aram nei tu te dik tak hian tel ngei se antia sarkarin hun ahungani chuan VC pas nei tu zongjong te hian anma ni ngein midang kaltlang lavin periodic pata a an VC pas an tha khirem ti sakro se antibokani heram jang dom na hi MPYCC chuan politics thila ming that na tura la kan du lawa kan du ber cho atwar tu dik tak hian an chan vo tur dik tak hi po hek sak bom lavin dong se anti ani aram nei tu ten an lei man jang dom na za asom hi panga chau an don na alo boy pui tu ten za asom sari panga an dong tur hi meng renga in rok na dik tak ania he wang hian chhia an choi tur ang te choya ram nei tu dik tak te hian an VC pas hi ma ni ngeya periodic pata a thla ka a hlok na tur dik tak an don ngei thei hi an phut ani Sports Minister Pu Robert Domoi Roite chu Tourism Ministers Conference Gauhatia atel nu in Central Sarkar mi poimo te dor turin tukin khan New Delhi apan ngala vein chanu khan Pu Sarbananda Sonawal Union Minister for Ports, Shipping and Waterways to mu in Mizoram mamo thil shang asoi puya Union Minister hian Mizoram Sports Minister in Chongka arotna athen te chu zia ka petura lo shilin ati puitlin theidan kong azon puitur thu alo shil
Lunglei District Truck Drivers Association te chuan thathum don lunglei khutlang lama kongchia dawanga buhfai an phurdu lo hnuah tukin khan an hrai tu ten meeting nein kong ala that chuan lo awangin buhfai phur lo chunzom ri antum veina LDTA general meeting chuan khutlang lama buhfai da chungchang chungun taka an ngai to an mu in kong ala that chuan lo awang le kong that laya an phur za tang buhfai an phur thei to boxi lo awangin buhfai thiar na chu choi belatlan an ni don awang le driver har savete te an ni ve thawa wangin kong siam that ani ma chuan harasa ti tak chungin khotlang lam chu latlan ri lo mai ni se an tia hetiang din hun ani awang kian khotlang mi pui te sha thiam na an deal ti an soyani LDTDA shai tu ti hian lungle DDK palai an shil danin khotlang lam pan na kong chhia dawanga tun ma a an phur ang zat an phur thei lo thu le lir thei tui to zela an tlan luyani chuan an choi belti soin kong siam thatura contractor po na sataka an nor to chungin malak na ala omu malawa kong siam chungchanga hian thunei tu ten chakzokin mala se an du thu an soya athat pho chuan tlan an chak MMT an soilang bokani September ni som kumsang ni som hi pakhat khan ZPM legislature party chuan aizol press lapa thuthar theder tu te komin pulel du oma leader ZPM thu soizinga RT-PCR mobile van le shileng zinga chikhat delta strain chungchang chu MNF party chuan anila la aron chang halin khatiang khobaranga aron chang ngal kha azalaya ZPM leader chuan adek fu hle anti ZPM party chuan hetianga party thu cho manga inchan ran thil thlengkha takni in an sia a hetianga an chuan aran ang hian mi pui hne na an thutiam sang sang kong chong traffic jam omlo na khopui noi thum semle an thutiam tam tak ti hlotlin konga MNF hi chuan rang hle turin an phutani MNF party thuchwa health department hian du saktu te thil pek an nar ngai lo an dia pulel du man RT-PCR khol pek atum an narte puzaudin tluangan RT-PCR pek an mangdu lo le political party huang pon lama mi ten high court ta an khin ngai hial khopa an siam hnu po an la po zui thadu lo zia te hi an thengil manani an dia shileng dawna chungchanga MNF hian tangkafaya pek chu an langhal mai thina a thlona don tur omreng ma se alaya leitur an johnson thina RT-PCR pedu an omreng lai po mun danga mi cha du tlat ania RT-PCR mobile van chungchanga po a thlona don tur pek in huam an omreng lain kong dang an lo daple charchar mai alo ni oma an thu chwa khan hi ati chiang hle ani antibok ZPM chuan India Formosa Foundation in RT-PCR mobile van pek an du thu hian engtin tine mo chief minister beng athleng talau mai hi alom oma ani chuan na shat vele India Formosa Foundation how to te kawin rang tagin ma ala tangala hetia chief minister in ashat vele a abo zui ngal fathia fak om mantia shileng dauna atana changkai tur RT-PCR mobile van kan nei thwaya changkai takamman ani theinan ZPM chuan hemi konga malatu te zongjong du sakna an hlanani Barmaram boina awanga sahim na zongin nimina mi za somriat pakwa tuipui ral tlang dunga an lubel Nimin Khan Farkon kaya mi somsari pangale vaphai sai khum kaya mi za som pakhat anwain mi za somriat paruk chu tuipui ral tlang dunga Burma changin ral tlanin an luta heng ral tlan te hi tuipui ral group wai me ram han na in khoshang shang branch wai me ten buai puin an omna tur an ram han saka ele in tur mamo chi shang shang an ngai to sak bokani tuipui ral group wai me chuan ral tlan chan puina an don mangin achul angin heng branch wai me te hi an chan pui bokani ral tlan sa sangkhat zali somnga pani le tunaya ral tlan lu thar zali somruk pani nen anwain ral tlan sangkhat zariat somsari pariat an omeka voin lama po ron lu tur an om nia thudonani pilalian kimi aizol ram thar chuan ral tlan te chomdol nan bu fai bek somsari tuipui ral group wai me kuta ahlana mission for Christ 10,000 zaruk le damdoi cheng noi thum hu an peya bial tu MLA puram thanmo ya chuan relief camp sakbel na tur sel polin thanem tak ape bokane
Vein kan MZP headquarters lunglei shoi tu ten chief minister mu in lunglei huna MPSC exam center chim lam zilai te ta na omge theina turam malak pui turin ngen na le kha an the lut chief minister chuan atul dan anga harsat na te su kyang tur le kongshang shanga po chan pui a in huam thu soya MZP te ngen na chu angai poimo thu soin atul angin sarkar pun malak atum thu asoya ni MZP shoi tu te chuan chim lam zilai ten exam shang te aizola cha exam board sai ani thina wangin zilai ten harsat na tam tak an tok thin ti an soya Mizoram hason na chim lama MPSC exam center a om chuan zilai tam takin exam an ma chon thei do na exam center mumal tak chim lama kalpui hi Mizoram hason nan atangkai don tak setani anti MZP te hi an chim lam MLA te po malak pui tu rangenin Dr. K pa chung le Dr. Vanal Chanpui te po an hungal boka anni pon thei top chwa pui an tum thu le MZP malak na chu thil thatak ani thu an soi bokani Vein kan Agriculture Department buat sayin Agriculture Conference Hall aizola SCDP kumchang ni som pakwa changa sang ni som hi chunga vai mim le be lam ching tu lot ling tan hena choi moi na hlan ania he huna hian pusi larin sanga Minister Agriculture chukhwalian ni in pu HBAC Zava Agriculture Development Board Vice Chairman chukhwal za ani pusi larin sanga chuan COVID-19 borwa ka wanga program man mai thei ani lo awanga poyati thu soin sarkar flagship ngai poi a thei top chwa tu te zinga a berni na chang tu ve na loman tong tu te thinlung takin alom pui thu soya rammasona atana ki poimo ber thinlung lama in tawdel tura har tharna mi pui zinga na sataka athleng mek chu a hlu in he hian chakta ka min shwain nam anga din chwa na min thlen ngei do na ni atia in tawdel hi kan thinlunga om man mai thei ni in economic independence hial min thlen thei ani atibok Agriculture Minister chuan tun hnaya dan thar the Mizoram Agricultural Land Leasing Bill Assembly Session na an pass ta kha Mizo kun na thok tu te tan liaw ani thu le khol chi sang mangaram nei tu le a ho tu ten dan fel tak noya lok zo ka thar chhuana atana min kai shwai thei dan ani tur thu so in vobe fo nam ni tura din kan ni lo atibok ni zung chakna tuipam na manga thar chwa ti pung tura thal bu chin malak na kalpui tum ani thu soilang pokin Department Pathum Agriculture Irrigation and Water Resources le Corporation te Coordination Committee dinin lui tuipam thei verify ya WRC malak na kalpui tum me kani thu Minister pusang te chuan na soirwalin kumkhat chunga crop sang rotation na kalpuin thlailam na sataka thar chwa ti punnan he solar tuipam hi man changkai ani don ti asoi bokani Kwalza ompu HBAC Zawa po informal lotling te alompui thu soin midang te tan po enton tlakin na anthokani atia kongdanga po kanin tawdel thayani ti alantir ti in lompui na le fui na thu asoi bokani Agriculture Department chuan sarkar flagship program Socio-Economic Development Policy noya nikum kumsang ni somni khan Mizorama vai mim le belam thlai thar pun theinan ma ala a SCDP noya vai mim chin na atan sum noi zani som pani point pasari pali mu ania district som pakhata changa farmer thlan chwa te ne na vai mim chin tir ni in quintal singkhat sang thum som point pariat pathum thar chwa ania belam thlai che sang chana bekang behyang le bin thu te chin na atan SCDP atanga sum hu cheng noi za som ruk point pakwa bial mangin malak ani boka ram hector zakwa somli pali point pasari pathum azawa chin ania quintal sangli zariat som sari point pathum thar chwa ania farmer terwa man na fel fai taksiam sakni in kongsang sanga farmers interest group din ni in mumal takin ahu hawin ma an labokani vai mim chin le thar chwa loman pakhat na latu saitwal district ania ram hector zale pakwa point pani paruk muna vai mi manchinga quintal sang ni zanga le pali an thar chwa kani loman pani na latu aizol district chuan ram hector sombiat pani point pakwa paruka vai mi manchinga quintal sang khat zariat somnga panga point pakhat pakwa anthara loman pathum na latu longtlai district chuan ram hector za somni pakhat point pali biala tangin vai mim quintal sang khat zasari som point pasari pakhat an thar chhuak bokani
vai mim chin le thar chwa hian lo nei tu intel khom te ti tha te ne na lo man se mani boka marbok zaw zong in le lungpui chol mun north lungpher saitwal district ve ve te chuan lo man pakhat na le pani na andonga lo man pathum na dong tu chu to leng zaw cham ring aizol district ani hengba ka hian district na vai mim ching hlotling le thar tam mi pathum cheu ne na lo man pek ani bokani be lam chi chin le thar chwa lo man pakhat na la tu chu se chief district ania ram hector zathum somli pakwa point bial palia an chinga ram hector za somli pakhat point paruk palia ching tu champhai district in loman pani na le hector somruk point pasari bial ching tu lunglei district in loman pathum na an la bokani belam chi chisang sanga changa thar chwa za chu cha na quintal sangkhat zasari somsari pariat point bial pani bekang quintal sangkhat zaruk somruk pathum point panga pali arhar quintal zakwa somruk pani point pakhat le bin thu quintal zali somruk paruk ani SCDP maya hian vai mim le belam chi ching tu te hena achin dan tu le enkol dan tu technology te le askim te chiang taka an shat nan training pek ani boka thlai enkol nan knapsack sprayer te ran nung tha na hlo le hlo tur te pek ani boka ni vai mim da rau phau rau na tur salpolin te vai mim noi thak na khol te digital weighing balance pp bag le adang te farmers te ngai to sak ani boka ni an vai mim thar chwa te ramachanga collection center report hen na tur le ramrikon animal feed plant thleng transportation support pek ani bokani program hi puje mingthan moya secretary agriculture department chuan kai shoya pujem selsiam lana additional director chuan report pe in agriculture director pu rauming thanga kolni chuan lom thu soin hun hnung akharani chanchin thar chati domnan chanchin nang sa zwal ilongai thale ang Krishi Vijayan Kendra Policy John BSc Agriculture Students and Mani Hena Internship Program Rural Agricultural Work Experience ni make it to completion certificate and plan. Baptist Church of Mizoram Relief and Development Department Bultumin Vin Sokmakan Kolasi Vengthar VC House People's Organization le community-based organization tetan training on the usage of healthcare facilities and website. Vein kan thing thel khotlangin COVID-19 awanga harasat na anto chungchanga Officers Club Kolasip District Association shai tu te chuan atu le poi moa manatan tanpui na poisa fai an plan Varing te atanga sai rang fo len kong siam tura zang na dong tu tur dik takin dong turin MPYCC chuan an phut Khatizong ka chanchin thar kan te chwa thei ta chu ani